Hanyuma twasanze hari n'ikindi kibazo c'abantu baguma batonda ngaha bataje kurondera inkaratasi ziwabo, kuvuga abakomisiyoneri. Twumvikanye na commissaire général ko abo bantu tubarondera bose, kuko tubashire mu gasho, tubahane neza, kuko barabuza abandi bantu baje kurondera inkaratasi zabo ko bashika ngo bavugane n'abajejwe iki kigo. Byumvikana ko ni bya bindi by'ibiturire bivugwa ngo pasiporo, ngo amafaranga aya cyangwa ayandi. Ndiko ndatohoza, birashoboka ko hashobora kuba nk'umupolisi umwe cyangwa babiri bigenza nabi, mugabo ntitwovuga ko ikigo cose areka kice rya biturire, twuba tugomba tubeshe. Nico gituma tuvuga tuti abo bantu rero, umuntu wese azoza ngaha anya muri immigration kurondera pasiporo atari yiwe, muvyumve neza, munavyandike, umuntu wese kuza kurondera pasiporo ngaha muri immigration ategerezwa kuba ari yiwe aje kurondera. Aho twovuga ko vyokoroha umuntu bakamureka, ni ukwerekana ko uwo muntu baje gusabirwa pasiporo ari mu bitaro, agwaye, adashobora gushika ahantu, cyangwa ari umwana mutonya w'umu mineur w'imyaka mikenya cane. Uwuzofatwa rero yaje gusabira pasiporo umuntu akuze, yigendera, azi ubwenge, atagwaye, tuzomufata nk'inkozi y'ikibi, kuko nibo baduteza urubwa. Nivyo ndabisubiramo, birashoboka ko hashobora kuba cyangwa uyundi yigenza nabi, mugo kino kigo ntitwovuga ko ari ikigo c'abajyabiturire. Abo bantu rero b'abakomisiyoneri nibo dushaka kurwanya, ko nibo baca bagenda no gucafuza n'inzego, bakavuga ati amahera atangwa nayo kubera iki? Babatangirira kw'ibarabara cyangwa muri quartier ngo reka ngo ndagushikireye aha. Ni ikigo ca leta, nta mwene gihugu n'umwe yimiriwe kwinjira ngaha anya aje kurondera ico afitiye uburenganzira. Nta n'umwe rero aserukira uwundi ngaho, umwe wese ariserukira. Ni ibikorwa vya misi yose bitegerezwa gutungana.